Berkas pencalonan dua bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin jalur perseorangan di Pilkada serentak 2024 dikembalikan KPU Banjarmasin. Dikarenakan hingga tenggat waktu berakhir, malam Kamis 15 Mei 2024 pukul 23.59 WITA, pasangan Anang Misransyah Aspihani Idris wan Lutfi Saifuddin Habib Faturrahman Bahasim belum bisa memenuhi persyaratan minimal. Berkas pencalonan dua bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin jalur perseorangan di Pilkada serentak 2024 dikembalikan KPU Banjarmasin dikarenakan hingga tenggat waktu berakhir, malam Kamis 15 Mei 2024 pukul 23.59 WITA, pasangan Anang Misransah Aspian Idris wan Lutfi Saifuddin Habib Faturrahman Bahasim balum bisa memenuhi persyaratan minimal. Komisioner KPU Banjarmasin Subhani, wayah takuni Prima TV malam Jumat 16 Mei 2024 memadahkan, pengembalian berkas kedua pasangan calon jalur perseorangan tersebut dikarenakan kada bisa memenuhi syarat dukungan dengan menggugah ke sistem informasi pencalonan atau Silon KPU. Subhani menyatakan, syarat dukungan yang harus dipenuhi oleh kedua paslon minimal berjumlah 41.231, yaitu berkas B1KWK berupa surat pernyataan dukungan disertai fotokopi KTP dengan tanda tangan, serta rekapitulasi dari jumlah total dukungan. Subhani memadahkan, bukti fisik nang mereka serahkan setelah dicek lengkap, bahkan ada nang melebihi dari jumlah nang telah ditentukan. Namun data nang masuk ke Silon kada memenuhi sesuai data fisik karena harus sesuai dengan data Silon. Saat itu bapaslon perseorangan tidak bisa memenuhi syarat dukungnya sesuai dengan apa yang disampaikan. Jadi di Silon hanya berbeda tertera dengan yang disampaikan, sehingga kita tidak bisa menerima, kemudian dikembalikan. Maksudnya yang kada sama itu apa ya, Bang? Kan di awal bahwa disampaikan dukungan batas minimal adalah 41231 ribu. Nah, ketika masuk di awal di tanggal 12 itu kan mereka menyampaikan 100%. Nah, tapi ketika penguploadan di Silon itu tidak sampai segitu. Nah, diberikan waktu 3 kali 24 jam untuk mengupload ulang supaya 100%, dan pada saat batas waktu terakhir tidak sampai 100%, sehingga berkas dikembalikan. Nah, yang mereka serahkan di awal itu apa aja? Syarat dukungan yang berupa B1KWK berupa KTP dan juga surat pernyataan mendukung pasangan calon. Di dua bapaslon ini sudah menyampaikan di lebih daripada 41.231 di awal. Namun pada saat penyerahan ke kami secara Silon yang diinput sistem informasi pencalonan itu tidak sampai. Nah, kemudian di tanggal 12 diberikan waktu lagi 3 kali 24 jam, sehingga di tanggal 15 ya, tanggal 15 harusnya sudah 100%. Tapi pada sampai 23.59 tidak bisa memenuhi itu. Akhirnya dikembalikan. Dikembalikan. Berarti bentuknya bukan fisik lah istilahnya gitu lah. Fisik dicek disandingkan dengan Silon. Subhani menegaskan, pengembalian berkas nang kada lengkap tersebut sudah sesuai dengan petunjuk teknis nang telah ditetapkan KPU RI nomor 707/PL.022SD/05/2024.